Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'aw January ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 leh 9, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hko hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, hko hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve htaꞈ g'aꞈ ca ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ meuꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ ve hkawnˍ shehˇ shaiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mui leh hkawnˍ shehˇ caˇ chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ veu laˇ ve yoˬ. Yawˇ haˉ kuiˬ yehˬ g'aꞈ ca ve ceˇ, hk'aˬ teˇ hk'awˇ cawˬ ve le k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Nawˬ haˉ ve yehˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma meh ve le k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ. K'o k'o, yawˇ a shu shiˍ k'oˍ laˇ ve naˆ tsuhˇ maˍ leh, yawˇ oˉ k'oˍ ca nu-a leh tawˆ la ve chaw hpawˇ oˇ hpawˇ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ fuiˍ maˇ g'a te ve g'a mawˬ ve pa taw, teˇ hkawnˍ shehˇ caˇ ve meh htaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ shiˍ hpehˇ-a leh, yawˇ a shaiˍ mawˬ tawˍ shaˍ kehˍ hk'oˆ ciˇ tcuh leh, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ kuiˬ dawˇ peu-a nyi leh ca shiˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Ciˍ gu kuiˬ k'oˆ k'o ciˍ shaiˍ maˍ piˇ ve, awˬ hkiˇ shawˍ kuiˬ k'oˆ k'o awˬ hkiˇ shawˍ kuiˬ maˍ piˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw ji lo cawˬ ve, caˇ taiˍ k'oˆ kuiˬ naˉ neˬ chi ปรากฏ naˆ tsuhˇ gu kuiˬ lo oˇ kaˬ lo jehˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ chaw kaˬ lo laˬ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ kaˬ lo lawˬ piˇ ve, teˇ hkui hk'e gaˬ leh yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw g'aꞈ laˬ ve yoˬ. G'aꞈ laˬ leh k'oˆ ve, a lo lawˇ pfuhˍ chi, chaw chehˇ a taˇ kawˇ to k'oˆ kaꞈ maˇ te ve hkehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ g'a mawˬ leh, maˇ heˆ k'o ca mawˇ mawˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi lawˇ pfuhˍ chi ngaˬ hui a maˇ mawˬ k'o, yawˇ lehˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ ve chi chaw hpawˇ oˇ hpawˇ caw toˇ tuˬ ve le, caw toˇ tuˬ ve, na nyi toˇ tuˬ ve, yawˇ ve saˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma meh ve kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ haˉ kuiˬ htoꞈ ma meh ve kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ hk'awꞈ chehˇ ve, yawˇ chehˇ ve teˇ k'o mvuhˇ pawꞈ lo chehˇ ve law le, mvuhˇ pawꞈ chehˇ ve law. K'o, mehˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ g'aꞈ ca k'o maˇ mawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceˇ yoˬ. Taꞈ iˉ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ ngaˬ hui taꞈ iˉ maˇ chehˇ k'o kaꞈ mehˉ la ve law. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ le, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ hk'awꞈ nawˉ yuˬ ve baˆ te leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ g'a leh caˇ hpawˇ vaꞈ ve, caˇ hpawˇ vaꞈ ve pa taw G'uiˬsha laˬ-oˬ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ leh G'uiˬsha na ve, Nawˬ hk'aˬ lo le chaw yaˇ-oˬ k'oˆ ve, hkehˇ sheˍ, ngaˬ choˬ kaˬ lo hpaw vaꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nyi hpehꞈ-oˬ leh k'oˆ ve, k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ g'aꞈ ca k'o, k'awꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, mehˉ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ-a laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw chehˇ k'o hk'awꞈ taꞈ iˉ ca k'awꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui tcuh hk'aw lo chaw mehˉ daꞈ-a laˇ k'o, taˇ g'aꞈ ca maˇ mawˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Taꞈ iˉ huˉ-a piˇ le, mehˉ-a ve chaw k'awꞈ g'aꞈ ca k'o, g'aꞈ ca paˍ k'aꞈ caw toˇ ve, mehˉ-a paˍ k'aꞈ caw toˇ k'o hk'aˇ haˆ htoꞈ hpuˇ tuˬ maˇ sha. Mehˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ mehˉ-oˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, teˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ-a taˍ piˇ. Tcuh hk'aw mehˉ laˇ k'o, tcuh hk'aw teˇ kaˬ ceh tiˉ chehˇ-a piˇ, oˇ kaˬ laˇ teˇ kaˬ tiˉ chehˇ-a piˇ k'o, caw law caw law te k'o nawˬ geh ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Mehˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ taˇ k'awꞈ ca toˇ. Mehˉ-a ve chaw k'awꞈ g'aꞈ ca leh maˇ g'a. Mehˉ-a ve chaw htaꞈ maˇ mehˉ-a ve chaw g'aꞈ ca htaˇ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ jaw kuiˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˉ-a ve shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 15, 1 te leh 5 awˬ hk'aw awˉ lawˉ teˇ taw mehˉ k'ai ve yawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te mehˉ ve le, yawˬ ehˉ teˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ ve, yawˬ shehˍ hpaˇ k'aˆ caˇ kuiˬ lo shiˍ teh piˇ-a ve, yawˬ caˇ tuˬ-a ceh g'aꞈ ca leh k'aˆ caˇ k'aˆ caˇ leh mehˉ ve, yawˬ shehˍ hpaˇ nyi mawˬ-a ve awˬ leuˉ yawˇ k'ai ve pa taw yawˇ mehˉ ve, chi pa taw yawˬ shehˍ hpaˇ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'oˆ ve yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ-ehˉ shawˍ ve, 99 hkeh ve cawˬ-a ve kaꞈ, oˇ teˇ hkeh mehˉ ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve cawˬ, Oˇ ve teˇ hkeh kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ shawˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ maˇ g'aꞈ ca laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw luˬ kuiˇ chaw chaꞈ chiˆ chaw maˍ maˇ g'a-o ve, hpuiˇ mehˍ tu hteˇ la tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ k'oˆ k'o shaˍ te ve, shaˍ k'oˆ k'o shaˍ haiˬ ve, taˇ caˇ k'oˆ k'o caˇ ve, taˇ k'ai k'oˆ k'o k'ai ve, taˇ te k'oˆ k'o te ve, teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ hk'aw geh ve, teˇ hkui teˇ hkui shaˍ kehˬ pfuhˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui mawˇ te shonˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Taˇ hpaw yaˇ taꞈ iˉ chehˇ piˇ. G'uiˬsha ca laˇ k'o, nawˬ htaꞈ ca mawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ kaꞈ taꞈ iˉ chehˇ piˇ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca leh mawˬ ve hk'e le, mehˉ k'ai taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ peuˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ mehˉ ve k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 15, ka naˉ 18 te 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw mehˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui a yeˇ maˇ teh. A yeˇ maˇ teh ve pa taw bon yehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ taˆ, bon yehˬ maˇ k'ai. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ te, hpu taˇ hpu luˬ kaꞈ maˇ keu, bon hkawˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ na, bon yaˇ awˬ chawˇ paˇ geh teˇ tcuhˉ tcuhˍ maˇ guiˇ. Chi hk'e te ve awˬ yanˇ maw a laˇ htaˇ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Shu aꞈ maˇ mawˬ haˉ ve, shu aꞈ maˇ k'ai haˉ ve, shu aꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ haˉ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o bon yehˬ teˇ pawˆ g'a k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ mehˆ hpfuhˇ haw jaˇ ve. Oˇ, shu hk'awꞈ nawˉ mui a ve, shu hk'awꞈ nawˉ mui a ve kaꞈ chaw chi ma ma htaꞈ k'awꞈ yaꞈ taw ve k'awꞈ kawˆ ve hk'e hpehꞈ la ve. Htoꞈ ma pa taw le, nawˬ a yeˇ maˇ te haˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ bon hkawˇ na ve, shu awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve k'oˆ ve chaw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ nawˬ te chehˇ ve ceh ceh nawˬ maˇ mehˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ te leh nawˬ te gaˇ ve hk'e nawˬ kanˉ te ve, nawˬ pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ leh nawˬ shu aꞈ a yeˇ maˇ taˍ laˇ k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw a yeˇ maˇ cawˬ ve taˇ te. Bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve mehˍ. Shu te kuiˬ nyi, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi k'oˆ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ te chehˇ ve htaꞈ nyi leh, g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 10 te 32 awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ teˇ pawˆ le mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ pa chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, ponˬ laˬ htaˇ suh la ve chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, ponˬ laˬ htaˇ mehˉ ve chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ ve pa taw, ha lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'awꞈ mehˉ ve chi k'awꞈ mawˬ ve pa taw maˇ mehˉ-oˬ naˉ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ chaw mehˉ ve k'awꞈ mawˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ suh ve k'awꞈ teꞈ la ve pa taw maˇ suh-oˬ, maˇ mehˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ mehˉ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve chaw a shu law le k'o, aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve, awˬ pa geh chehˇ kaꞈ awˬ pa htaꞈ nyi ma maˇ k'aw le. Awˬ pa chi yawˇ yaˇ paˍ k'awꞈ la leh ha lehˬ jaˇ ve pa taw, yawˬ ehˉ a ciˍ ehˉ dawˇ leh pawehˇ te piˇ ve aꞈ, aˉ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ la ceˇ. Awˬ pa te ve kanˉ maˇ ha lehˬ ve, awˬ pa nyi ma maˇ k'aw ve awˬ viˉ paˍ chi, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ pa ca k'awꞈ beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le, nawˬ yaˇ k'oˆ ve le. Meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ geh nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh te toˇ haˉ ve k'awꞈ la ve, nawˬ chi hk'e te ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te haꞈ yuˬ piˇ ve, nawˬ geh chehˇ ve ngaˬ k'o nawˬ ceˬ te ve kaꞈ chi hk'e maˇ te laˇ k'oˆ leh awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o mehˉ ve awˬ viˉ paˍ law. Aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ mehˉ a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ na maˇ g'a. Awˬ pa htaꞈ yawˇ nyi ma maˇ k'aw. K'o k'o awˬ nyi paˍ kaꞈ yawˇ hkawehˉ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ maˇ na g'a leh, G'uiˬsha venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkawehˉ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ viˉ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ mehˉ k'ai ve chaw hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Taˇ mehˉ chehˇ loˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 19, 10 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˇ peuˬ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve missionary shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw yehˬ hk'aw lo mehˉ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo mehˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ca ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh mehˉ k'ai ve chaw ha teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a hto maˍ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi leh yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve yawˬ ehˉ ve awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ law k'o, taˇ k'awꞈ hpeˆ dawˇ chehˇ, taˇ k'awꞈ g'aꞈ ca chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ a piˉ nawˬ htaꞈ shu ca la tuˬ yoˬ, nawˬ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ k'awꞈ sho k'ai k'awꞈ mehˉ k'ai la ve yoˬ mehˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve k'o kaꞈ, ngaˬ hui g'aꞈ mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo, mehˉ k'ai ve htaꞈ g'aꞈ ca ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve hk'e, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ te ve kaꞈ ngaˬ hui jehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ jehˇ taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi ma te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve tawˆ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, co htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve leh toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a leh gu leh maˍ g'a sheˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh chehˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ yehˇ piˇ sheˍ. Shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca gu ve, lawˇ k'a tawˍ ve shaˍ bawˆ ve ngaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yaw hk'awꞈ tawˆ e ve hpehꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, pyawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ htaꞈ peuˬ k'ai htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw puiˉ la ve, chaw ngaw te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ htaꞈ k'awꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jehˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ leh huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'aw lo g'a htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ g'a htaˇ, ngaˬ g'a htaˇ tehꞈ hk'aw ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ hoꞈ ve awˬ laꞈ g'uiˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law kuiˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ g'uiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. aꞈ kehˉ la peuˬ. Yawˇ htaꞈ ca k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ htaꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chi mvuhˇ chehˇ